Oke, jadi ini video demo untuk aplikasi kasir untuk retail. Jadi bisa untuk toko baju bisa, atau jenis usaha retail lainnya bisa. Jadi nanti tampilan awalnya itu seperti ini dia. Jadi eh, ada login password untuk masing-masing user. Nanti bisa dibedakan juga untuk aksesnya. Masing-masing user tuh boleh akses apa saja, itu bisa diatur oleh adminnya. Jadi ini contohnya saya login dengan ID admin. Jadi password adminnya 1234 saya buat di sini login. Nah, tampilan awalnya seperti ini dia. Jadi nanti di tampilan awal ini kita bisa lihat data transaksinya kalau sudah ada penjualan nanti di bagian bawah ini. Nah, untuk di awal itu kita bisa input data dulu. Jadi untuk input datanya itu caranya nanti kita klik strip 3 di pojok kiri atas ini. Kemudian kita klik menu master. Nah, di master ini nanti kita klik menu produk di pojok kiri atas. Kemudian nanti kita bisa inputkan dulu jenis-jenis barangnya apa aja. Jadi kalau misalnya barangnya stationery, nanti kita bisa input dulu barangnya di sini buku, pulpen atau yang lainnya. Kalau untuk toko baju kita bisa buatkan baju-bajunya di sini, input nama-nama harganya. Kita klik plus di sini. Kemudian kita buat contohnya di sini saya mau inputkan celana di sini. Jadi cargo pants. Typo. Cargo pants black saya buat di sini. Jadi nanti bisa dibuatkan dia per warna, dibuatin stoknya beda-beda. Jadi di sini contohnya saya isi harga modalnya 75.000. Kemudian untuk harga jualnya saya isi 125.000. Nah, di program langsung menampilkan dia labanya berapa, laba per itemnya. Kemudian kita bisa langsung isi input stok awalnya. Jadi stok awal misalkan di sini saya isi 5. Kemudian untuk satuannya dia pieces. Kemudian untuk barang yang saya buat ini dia masuk ke kategori pants. Jadi kita bisa buatkan juga kategorinya, dikelompokkan untuk item-itemnya. Jadi nanti masing-masing item tuh dia dikelompokkan. Jadi kita klik simpan di sini. Nah, ini contohnya. Jadi saya udah buat di pants ada 2 item, ada cargo pants, stoknya 5 pieces masing-masing. Nah, untuk transaksi itu kita tinggal klik strip 3. Kita buat transaksi baru di sini. Kemudian input penjualannya kita tinggal isi saja. Di sebelah kanan ini misalkan customer beli basic black 1 untuk t-shirtnya, kemudian beli cargo pants yang black 1. Kalau udah kita klik di tombol merah di bawah, jadi ini kita klik. Kemudian setelah itu kita klik ke pembayaran. Nah, totalnya 170.000. Kalau misalkan mau langsung bayar di sini cash 200.000, kita tinggal ketik 200.000. Jadi ada nanti kembaliannya 30.000. Ini kita klik bayar sekarang. Oke. Nah, untuk tampilan struknya seperti ini dia. Nah, nanti program akan langsung otomatis memprint notanya ke printer. Contoh notanya seperti ini. Nah, ini dia. Jadi nanti kalau mau diisi logo juga bisa, di atasnya ada logo gambar. Itu masih bisa di setup lagi. Nah, ini contoh logonya. Nah, kemudian kalau misalkan ada diskon, nanti untuk diskon itu kita bisa buat juga. Jadi tinggal klik keranjang ini. Misalkan ada yang beli vintage jaket nih, terus kita klik keranjang yang bawah merah. Kemudian mau dikasih diskon 10%. Kita klik aja tombol diskon persentase yang di sebelah sini. Kemudian kita isi diskonnya. Jadi untuk ngasih diskon tuh ada dua cara. Jadi bisa pakai diskon nominal, bisa juga percentage. Kalau percentage di sebelah kanan ini kita ketik persentasenya berapa. Nah, kalau udah kita klik simpan. Nah, jadi diskonnya berlakunya seperti ini dia. Kalau udah kita masuk pembayaran. Untuk pembayaran non tunai nanti bisa klik di bayar non tunai ini. Kemudian kita pilih jenis pembayaran. Mungkin paymentnya by QRIS, kita klik QRIS dulu di sini. Kemudian bayar sekarang. Kemudian oke. Nah, udah selesai, nanti dia otomatis ngeprint ke sana, ke printernya. Nah, ini contohnya. Nah, karena kita udah buat penjualan 2 nota, kita akan lihat sisa stoknya. Jadi tadi kita kan input stok. Untuk lihat stok itu bisa masuk di menu laporan, kemudian masuk di stok. Nah, nanti kita lihat di sini. Tadi cargo pen saya isi 5, sudah berkurang dia. Nah, jadi di laporan stok ini nanti bisa terlihat juga ininya, apa namanya, nilai persediaan stok yang ada di toko dengan total jumlah item yang ada. Tuh, jadi seperti ini contohnya dia. Nah, kalau udah,
Kalau ini mau dikirim ke Excel, nanti kita bisa kirim ke WA atau ini Gmail, kita bisa ekspor dulu ke Excel. Nah, kemudian dikirim nanti ke WhatsApp atau ke email, itu bisa. Nah, untuk laporan penjualannya itu nanti tampilannya seperti ini dia. Jadi ini total penjualannya 521.000. Kemudian untuk item yang terjual kita bisa klik di produk terlaris, kita klik rincian. Nah, ini item yang terjual. Kemudian ada diskonnya juga kelihatan di sini. Nah, kemudian untuk penjualan per kasir nanti juga bisa. Kalau sudah ada kasir yang login, nanti kelihatan kasir A berapa dapat jualan, kasir B berapa dapat jualan, kelihatan di sini nanti dia. Itu. Nah, untuk laporan penjualan itu nanti bisa dikirim ke WhatsApp. Nah, contoh laporannya seperti ini dia. Jadi di menu home kita klik icon gambar orang yang di pojok kanan atas. Kemudian nanti contohnya dia laporan bisa dikirim ke WhatsApp itu seperti ini. Jadi ini per hari. Laporan per hari, item yang terjual apa aja, kemudian jumlahnya berapa, dan total penjualannya berapa ada di paling bawah ini. Nah, ini bisa dikirim ke WhatsApp nanti. Tapi harus install aplikasi WhatsApp dulu di tabnya. Atau kalau mau di print bisa juga. Nanti di print sebagai arsip di toko. Contoh laporannya seperti ini dia. Oke, sekian untuk video demonya untuk program kasir toko retail. Kalau ada yang mau ditanyakan nanti bisa dihubungin ke nomor WhatsApp yang saya sertakan di link ya.